Бу күннэргэ республика киин куоратыгар муосчуттар бэһис республикатааҕы фестиваллара ыытыллар. Тэрээһин иитинэн быыстапка-дьаарбаҥка, сэлии муоһунан сэһэн куонкурус, муоһунан кыһыы искусствотын сайыннарыыга аналлаах төгүрүк остуол ыытыллар. Фестивал туһунан биһиги корреспондеммыт анал материалыгар. Нарыннык чочуллубут сүүһүнэн ааҕыллар үлэлэри көрөн киһи талаана-дьоҕура күндү таастыы дьиримниирин өссө төгүл итэҕэйэҕин. Ол эрэ буолбатах, искусство өссө омугуттан тутулуга суох кими баҕарар түмэр күүстээх. Киһи үөрэн иһин маныгы фестивальтан сылдьар дьоннор кэллилэр. Ити Чукоткаттан, Камчаткаттан, Магадантан, Москваттан сылдьаллар. Ону таһынан саҥа ыалдьыттар бааллар биһиэхэ Тыва, Алтай республикалара, Таймыр. Муостан эҥин-эгэлгэ оҥоһугу чочуйан таһаарыы түҥ былыр үөрүйбүтэ. Ол эрээри олох сайдыытыгар күлүктэтэн, сорох сиргэ саҥа сөргүтүллэн эрэр. Алтайтан кэлбит ыалдьыттар былыргы скифтэр муостан кыһар ураты буочардарын тилиннэрэр дьүккүөрдээхтэр. Кинилэр үлэлэрэ үксэ дьиэ кыылын муоһуттан оҥоһуллубуттар. Проблема в том, что инструменты вот не можем подобрать такие, которые делаются вот в Якутии. Из-за этого, может, люди не занимаются у нас. Оттон Красноярскай кыраай Дудинка куоратыттан анаан-минээн икки маастар ыалдьыттаата. Саха сиригэр бастакы үктэммит муосчуттар үлэлэрэ эмиэ ураты. Это Роков ЦБК. Вот это. Он такой своеобразный, у него даже можно даже и фигурки не делать, он как бы узорчатый. Фестивальга Саха сирин муосчуттарын үлэлэрин үгүс киһи сэргээтэ. Үөһээ Бүлүү уран тарбахтааҕа Яков Егоров үс хос хаттыгастаах Орто дойдуга кэлии диэн үлэтэ бу Дьөһөгөй айыытыгар сүгүрүйүү бэлиэтэ. Уран үлэ силигэ ситэригэр киниэхэ үөрэтэр-такайар оҕолоро көмөлөспүттэр. Үөһээ муос угусын аһайынна. Республика айын оҕолорбу курутун миэстэлэһэллэр. Уон элбэх интэх оҥоһуктаахпыт, музейдаахпыт. Фестиваль иитинэн Сэлии муоһун сэһэнэ диэн улахан көрүү-күрэх ыытыллар. Манна алта номинациянан 60 тахса үлэ киирэн сыаналанар. Холобура, бу билигин мин тутан турар үлэм Орто дойду кута-сүрэ диэн ааттаах үлэ буолар. Ойуу-дьарҕаа киэргэллээх нарын үлэтигэр норуот маастара Федор Марков олоҕун 7-8 сылын анаата. Ити эрээри уус харахтаах муосчут билигин да кыралаан тупсарар, чочуйар санаалаах. Бу сэлии муоһун саамай төрдө. Маны бу бэйэтин айылҕатынан сылдьар быһыыта-таһаата уонна дьүһүнэ. Саха саамай дьөбөлүһүөгэ туга ойуунаабын, кини алгыһынан, кини көрдөһүүтүнэн бу сир кутун хүрүн араҥаччыһыттарын манна айыылары көрдөрөбүн. Сэлии муоһугар сэһэн диэн көрүү күрэххэ киирбит үлэлэр ити курдук бииртэн биир ураты кэрэлэр. Маныаха омук төрүт үгэһин иҥэриммит, норуот быһыытынан ураты тыыны кэрэһэлиир оҥоһук үрдүктүк сыаналанар. На протяжении многих столетий косторезные изделия использовались в быту. Поэтому для нас тоже очень важно, чтобы эта традиция не угасала, чтобы создавались не только произведения, которые являются украшением интерьера или музейной экспозиции, но чтобы это были изделия из кости, которые вот так же органично вошли в наш современный быт. Биллэрин курдук, нарын-намчы үлэ сэлии муоһуттан чочуллар. Онтон билигин сэлии муоһун булар уустук. Баар да буоллаҕына, бас быстар сыанатыгар мэнэйдииллэр. Онон фестивальга сэлии муоһунан хааччыллыы боппуруоһун иҥэн-тоҥон ырыттылар. Мааман бивене хостонор байга дэҥнэһэр. Онон булан итиннэ бэрээдэк бар буолтах. Онон билигин единая сбытовая системаны кыайан манна оҥоһуллубакка турар. Россия да үрдүнэн суох диэххэ Онон итиннэ атын үлэ барыан Быйыл муосчуттар фестиваллара бэһис төгүлүн тэрилиннэ. Маныаха көрө-истэ кэлбит дьон санаата маннык. Саҥаттан саҥаны оҥороллор. Ол иһин саҥа сүүрээн бөҕө киирбит. Вообще Якутия становится центром многих таких международных форумов, особенно по сохранению этнических традиций. Так что я вас поздравляю. Онон муосчуттар фестиваллара кэрэ санаа кэккэлииригэр итиэннэ искусство бу биир бастыҥ көрүҥэ инникитин өссө кэҥииригэр улахан суолталаах. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.